Golkar untuk segera naik ke atas panggung untuk sesi foto bersama. Sekali lagi Karang Taruna Bacang Golkar kami panggil untuk sesi foto. Ini permintaan dari mempelai. Sekali lagi Karang Taruna dari Bacang Golkar. Sekali lagi Karang Taruna Bacang Golkar kami panggil.
kecil nih bosku. Itulah kalau lagu gabung, kita bantu. Baik, untuk lagu berikutnya, ini satu permintaan dari mempelai. Kami panggil mempelai atau mewakil ya, Yudi.
Ayo naik beat. Laju. Mana Bang Ades tadi? Bersambung cintaku dalam kubur terhempas di telan dosa. Ku sudah mencoba, ku berikan bunga, ku sudah berjuang, ku tahan karena cinta. Sadar aku ini siapa? Orang biasa yang tak pantas dicinta. Bang Ades, nak kemana? Sudah mencoba, ku berikan bunga, ku sudah berjuang dan bertanda cinta. Aku ini siapa? Orang biasa yang tak pantas dicinta. Oke baik, terima kasih kepada Bang Apriamsyah dan juga kawan-kawan. Ya, check in kepada Pasis dan kawan-kawan, Bung Anton dan kawan-kawan seluruh Limas.
Asik. Ya, kepada seluruh Linmas, mohon izin kepada Bung Tommy dan kawan-kawan Bung Tommy. Harus bangun Bung Tommy. Dan juga mohon pertimbangan DJG. Jadi bosku sekarang bersama DJ Hasan, DJ Anto Kumar.
panjang untuk terus bernyanyi. Mungkin satu atau dua lagu lagi kita menikmati DJ Rales Kece.